gaef al die herbergierkes ins ein daverend applaus. Laot ich ins hure! Vandaag is 't zoe wied, helaas ouch veur. Mit 't aaftraeje van häöm en van mich. Dus 't waor ein hiel sjoen zege. Allemaol bedank. Hiep, hiep, hiep. Hiep, hiep, hiep. Plagiaat. Ze vraoge höbbe ze gekrege. Wo blieve de tomate?